Саха сирин үлэһит дьоно кинигэ сериятыгар өссө биир саҥа таһаарыы билиннэ. Сулуһа суох герой диэн ааттаах кинигэҕэ икки үлэ кыһыл знамятын Октябрьская революция орденнарын кавалера, республика рекордсмен ыанньыксыта Гаврил Чепалов туһунан сурулунна. Манна Гаврил Романович Хаҥалас улууһугар төрөөбүт Булгунньахтаах нэһилиэгэр үйэлэргэ номох буолан хаалбыт килбиэннээх үлэтэ уонна олоҕо кэпсэнэр. Саргылаана Ильина матырыйаалыгар. Гаврил Чапалов ынаҕы ыаһын уһулуччулаах маастара биэс пятилетка устата ынахтан үүтү ылыыга үрдүктэн үрдүккэ, чыпчаалтан чыпчаалга дабайан, республика үрдүнэн 6 тыһыынчалаах кирбиини бастакыннан ылбыт саха ньургун дьонуттан бастыҥнара буолар. 2015 сылга Саха Өрөспүүбүлүкэтин баһылыга Гаврил Романовичка социально-экономическай сайдыыга кылаатын иһин бириэмийэ туттарбыта. Аҕам кыра дьахтартан кини үлэлиирин хамныырын барытын көрөн истэн билэн эппинэн хаамынан билэн кэлбит киһи. Биһи олордохпутуна кини фермаҕа үлэлии барбыта алтуон сыллаахха. Оттон бу детсад аккарылы постоянно туохха сүөһүлэтигэр ассырдырды киэһэ хойукка үлэлээн оннук это ситиһи ситиһэн үлэҕэ бэйэтэ улахан чыпчаалларга тахсан оннук үлэлээн кэлбит киһи. Ону биһи бэккэ билэбит. Кыра сылдьан көмөлөһөр этибит фермаҕа бүттэн оҕо сылдьан бары биһиттэн бииргэ төрөөбүттэр тохсуо этибит. Ол үлэ быһыгар сотоҕо соҕону иитэн атахтарыгар туруорар киһи оҥортообуттара. Билиҥҥэ диэри киминэн даҕаны куоһуруллубатах ыамын чыпчаал көрдөрүүтэ, хаһыаттарга, кинигэлэргэ хайдах суруллубутунан, толору бигэргитиллибитинэн, ону ааһан араас бэрэбиэркэлэр түмүктэрин чахчыларыгар, тыыннаах сыыппараларга олоҕуран «Сулуһа суох герой» диэн ааттаах кинигэ хомуллан күн сирин көрдө. Хомуйан оҥорооччулар миигин ким Трофимов Николай Филиппович кинигэ уус-уран сыала-соруга уота буоларыгар ол гынан баран мин ахтыылары игин оҥорбуппун уонна урут кини туһунан уочарка уруйбутум мин хайдар ити уус-уран хабааннаахтар биллэн турар тэһитэ онтон атын кини бииргэ үлээбит доҕотторо коллектива уруйбуттарыттан ахтыылар буоллахтара дии оҥордо уонна кинигэ кини төрдүн уһун ахтыы баар киирэр урут мин биир кырдьаҕас эдьиийим үөрэхтээх кини кырдьаҕас эдьиийин кытта ол кэпсэппит кэпсэтиитэ киирбэт кини төрдүн ууһун барытын ырытар онон кини силиһэ мутуга олох ыраахха тиийэр эттэ. Эдэр сааһыттан сынньалаҥы билбэккэ, күннэтэ кимиилээх үлэҕэ сылдьан, чыпчаал ситиһии туһугар охсуһуу ити син биир фронт инники кирбиитигэр сылдьыы кэриэтэ. Үйэтин тухары итинник күүскэ үлэлээн кэлбит киһи олоҕун туһунан ааҕааччы бу кинигэттэн билиэҕэ. Саргылаана Ильина, Федор Тарасов, Саха телевидениета, Хаҥалас.